Кунта кашниех Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн пайӗ. Ҫавӑн пек ятпа Чӑваш Енре ҫӗнӗ мультимедиллӗ издани кун ҫути курчӗ. Ӑна истори архивӗнче пахаларӗҫ. Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 75 ҫулне халалласа кӑҫал патшалӑх архивӗсем пӗрле тачӑ ҫыхӑнса историшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунӑ. Кашни района ҫитсе тыл ветеранӗсемпе тӗл пулнӑ, вӗсен аса илӗвӗсене видео ҫырса илнӗ. Унтан монтаж туса пурне те пӗр издание кӗртнӗ. Тылра ӗҫленӗ ҫынсем патне ҫак аса илӳсене ҫырма кайсан вӗсен калаҫни пире питӗ чуна пырса тиврӗ. Вӗсен аса илни, ҫав вӑхӑтрах куҫҫуль кӑларни кашнин чунне ыраттарать. Мӗншӗн тесен вӗсем хӑйсен йывӑр пурнӑҫӗ ҫинчен, вӗсем мӗнле ӗҫлени ҫинчен каласа пачӗҫ. Ҫак ҫыртарнӑ аса илӳсем питӗ паха тесе шутлатпӑр эпир. Мӗншӗн тесен Ӳссе пыракан ӑру та, эпир те вӗсен чӗрӗ калаҫӑвне итлесе ҫав вӑхӑта ҫитме пултаратпӑр. Ҫав вӑхӑт пирӗн куҫ умне тухса тӑрать. Электронлӑ пуху виҫӗ дискран тӑрать. Унта 123 тыл ветеранӗн аса илӗвне кӗртнӗ. Видеора ватӑсем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи йывӑр пурнӑҫ пирки каласа параҫҫӗ. Кам колхозра тӑрӑшнӑ, кам заводра фронт валли снаряд тунӑ тата ытти те. Пурте тенӗ пекех ҫити-ҫитми пурнӑҫпа нушаланнӑ. Ӗҫӗ нумай пулнӑ, выҫӑ пулнӑ, выҫӑ, выҫӑ, выҫӑ. Тӑрӑшнӑ, мӗн пек тӑрӑшнӑ, вӑйлӑ вӑрҫӑ часрах пӗттерчӗ тесе шутланӑ. Ут кӑшкар та ҫинӗ, кӗпҫе, йӳҫ кӗпҫе те ҫинӗ, ҫӗрпӳре тӑрантарнӑ. Ҫӗнӗ кӑларӑмра ватӑсен докуменчӗсемпе сӑнӳкерчӗкӗсем те пур. Кашни тыловикпах паллашма меллӗ пултӑр тесе вӗсен ячӗсене алфавит йӗркипе вырнаҫтарнӑ. Ветерансем ытларах чӑвашла калаҫнӑ, вырӑссем те пур. Ҫак истори пуянлӑхӗ ҫитӗнекен ӑрусемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӗ. Ӑна пахалама истори архивне тӗрлӗ районта пурӑнакан тыловиксем килчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ Юрий Петров вара хӑй пирки ҫакӑн евӗр издани тахҫанах хатӗрлесе хунӑ. Тылра нушаланнисен аса илӗвӗсене пуласлӑх валли ҫырса хӑварни сӑваплӑ ӗҫ пулнине каларӗ вӑл. Ветеран вӑрҫа тухса кайиччен хӑй те уйӑх ҫурӑ колхозра тӑрӑшнӑ. Шупашкарти Троица ячӗллӗ арҫынсен мӑнастирӗн ертӳҫи Василий Паски архимандрита вӑрҫӑ пӗтӗм халӑх инкекӗ пулнине палӑртрӗ. Тӗрлӗ наци ҫынни пӗрле картӑнни кӑна хаяр тӑшмана ҫӗнтерме май панине каларӗ. Архив ӗҫченӗсем вара ветерансен аса илӗвӗсене ҫырса илес тӗлӗшпе малашне те ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Ҫак пархатарлӑ пуҫарӑва хастар хутшӑннисем Культура министерствин Тав хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.